Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano do Rosário da Costa Gomes Pedro Klamar Fuik hateten, Governu Rúsia hato'o prontidaun hakarak estabelese kooperasaun ne'ebé hanaran Akordu Kooperasaun Umbrella ho Timor-Leste iha domíniu defeza. Deklarasaun ne'e Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano do Rosário da Costa Gomes Pedro Klamar Fuik hato'o ba jornalista sira iha Ministériu Defeza Fatuhada, Tersa ne'e. Governante ne'e esplika, akordu kooperasaun ne'ebé Timor-Leste ho Rúsia estabelese mak bilaterál iha domíniu defeza no multilaterál, inklui kooperasaun iha ASEAN. Akordu umbrella, para depois define saida-saida maka konstitui interese ita-nian, Timor-Leste nian ho Rúsia nian bele halo hamutuk. I depois define atividade saida de'it maka Rúsia bele halo ho Timor, Timor-Leste bele halo ho Rúsia. Iha ámbitu rua, ida bilaterál, ida multilaterál, inklui iha ASEAN. Timor-Leste hanesan parte husi ASEAN, ASEAN Plus, ne'ebé Rúsia mós halo parte husi ASEAN Plus, hanesan parseiru estratéjiku ida ba ASEAN, i ita bele dezenvolve mós atividades balun iha kuadru ASEAN nian. Nia informa, Rúsia nu'udar país amigu dezde tempu difisil iha luta libertasaun to'o ohin loron. Nia mós dehan tan prinsípiu ba direitu internasionál, prinsípiu ba direitu umanu, ne'ebé mak valoriza nasaun soberania sira, rai ki'ik ka rai boot iha direitu hanesan. Embaixadór Rúsia ba Timor-Leste, Sergei Gennadievich, hato'o obrigadu ba Ministru Defeza Timor-Leste ne'ebé bele simu hodi hala'o enkontru no diskute kona-ba kooperasaun bilaterál. Thanks, Minister, for his time and for his attention. We came for a friendly visit to discuss our possibilities of bilateral cooperation, and I'm very glad that since beginning of history of independent Timor-Leste, we have a very good ties. We supported Timor-Leste in difficult times, and we continue to be friendly country of Timor-Leste. And we would like to promote cooperation in many fields, including military cooperation and military technical cooperation. We just discussed several topics about what areas of cooperations we can cover. Diplomata Rúsia ne'e hateten iha okaziaun ne'e mós ko'alia kona-ba situasaun jeopolítika mundiál ne'ebé akontese turbulénsia nakonu ho problema. Jenice da Costa, STL News.